Alright! Yahoo! Alright, balo ko naman, ambisyon na ako. Ring Tupperware! Already! Alright. Kunwari kayo mong mag-anak ka, kaya kami palumi naman ning kaya kayong ugali. Pag makaharap, tiktaklaga na ka. Ya sana ing purimi, panelang makaharap. Di naman makagulot na kami. Sigurado pisabihan yuing Yemi Orgo. Eko kaya plastic kanita. Paragos mo king ilog, sigurado gumatola. Nanupang kakulangan king karelang tagumpit. Halos sa tiyunangan karelaing bagit. Hotela sa sawa king pamanyira. Eyo sa nagagawan king makanya nalibangan. Alright! Yahoo! Alright, kamusta kayo po? Malapit na po yung birthday ko. Natanggap ko po regalo. So, dakal po salamat ka rin patuloy sa susuporta ng kanakong channel. Just TV, Pamampangan Vlogger. Alright. Yan, mimingat kayo po lagi, syempre. Ot kaya makanyan laring aliwang tao na walang kwento, bantay lang mabanglo. Alano pakyalam king panantaman mo. Di naman kanong mulala, agad lang maniwala. Kailangan neta mo dapat payapekto. Alano man ang pagkekatamo. Yan ang bala, karelaing karma. Basta tahimik na mo, paubaya laking Alright! Pero wingit na balo, sasakin tala mo. Ikarelang pangwento, miraras mo rin kaya katamo. Wala yung gala. Alright, thank you very much.